إن الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa pe, inshallah subhanahu wa ta'ala, se nou setiem sesion konsernan enn explikasion an bref konsernan talak. E touzour, kouma enn rapel, bann frer, bann ser ki dan iman, se enn ti lide konsernan sa size la. A okenn moman, mo labitid dir li, nou pa pe donn bann zizman dan bann ka an partikilie. Nou pe zis donn zot enn lide konsernan sa size la, san ki nou pe port bann zizman. Nou finn aprann dan nou bann dernie leson konsernan kisannla so talak pa konte. Parmi seki nou finn fini aprann, se selwi ki li finn perdi so latet. Deziem, selwi ki dan leta de soulezon. Trwaziem, selwi ki et forse pou donn talak. Katriem, selwi ki dan enn leta de koler extrem. Parmi bann ki zot talak li pa konte dan Lislam, se talak d'enn peti zanfan. Enn ti zanfan ki donn talak, so talak li pa konte. Kone bann frer, bann ser ki dan iman, ki dan Lislam, enn paran, li gagn drwa marye so garson kan li ti ankor tipti. E si arive, sa zanfan la, kan li finn marye dan peti, li finn donn so madam talak, kone ki sa talak la, li pa konte. E petet, rezon deryer sa, se parski li ankor tipti e vreman, li pa kone ki li pe pran kom desizion. Ash-Sha'bi, rahimahullah, li dir, talak d'enn ti garson pa permisib, li pa konte, ziska li finn atenn laz de piberte. Talak d'enn peti, li pa konte ziska ki li finn atenn laz de piberte. Hafiz Ibn Hajar, rahimahullah, li dir, seki pli probab opre de mwa, seki talak d'enn ti garson, li pa konte. Talak d'enn ti garson, li pa konte. Donk, selwi ki ankor peti, si arive li finn donn so madam talak, kone ki sa talak la, li pa konte. Parmi bann osi ki zot talak li pa konte, se selwi ki donn talak avan mem li finn fer nika. Selwi ki finn donn talak avan mem ki li finn fer nika. Si arive, enn garson ki pa ankor marye avek enn fi, e li dir avek sa tifi la, "Mo pe donn twa talak," sa se pa enn talak, alor sa garson la, anverite, li gagn drwa marye avek sa tifi la. Nou re-explik li, enn garson ki dir avek enn tifi ki li pa ankor marye avek li, petet finn fer enn aret, sipa finn fer enn fiansay, garson la dan koler, li al dir ek tifi la, "Mo pe donn twa to talak," li pa ankor fer nika, sa talak la, li pena okenn rezon det, li pa ankor marye ek sa tifi la. Donk, sa talak ki sa garson la finn done avan ki li marye, li pa anpes sa garson la pou marye avek sa tifi la. Donk, li gagn drwa marye ek sa tifi la, mem si finn arive, li finn dir sa tifi la trwa fwa ou plis ki trwa fwa, "Mo pe donn twa to talak." Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa ena ve pou enn zanfan Adam dan seki li pa posede. Li pa liber selwi ki li pa posede, e li pa donn talak, e pena talak pou li dan seki li pa posede. Pena talak pou li dan seki li pa posede. Donk, li pa finn marye ek sa tifi la, li pa ena talak pou sa tifi la. Komite Fatwa Larabi Saoudit dir, talak avan kontra nika, li pa valid. Talak avan kontra nika, li pa valid. Donk, sa, se enn lot talak ankor ki, anverite, li pena okenn rezon det, li pa pran plas, parski sa garson la, anverite, kan li finn dir ek sa tifi la ki, "Mo pe donn twa to talak," zame li ti so madam, alor sa talak la, li pa konte. Me seki pli inportan dan seki nou finn aprann, seki sa garson la, li gagn drwa marye ek sa tifi la, li gagn drwa fer nika avek li. Allah li konn meyer. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.